Bien-aimés frères et sœurs, en ce nouveau matin, nous nous réunissons pour élever nos voix avec foi et confiance en nous appuyant sur les paroles puissantes du psaume 67, une prière pour crier miséricorde, bénédiction et intervention divine. La parole déclare que Dieu nous fasse grâce et nous bénisse, qu'il fasse briller sur nous son visage, afin que l'on connaisse sur la terre ta voix et parmi toutes les nations ton salut. Le psaume 67 est un cri du cœur pour que la présence de Dieu resplendisse, une demande fervente pour que sa lumière éclaire nos vies avec tant de gloire, que le monde entier sache, il est avec nous. Si toi ou quelqu'un que tu aimes a besoin de miséricorde, de provision ou de protection divine, écris son nom dans les commentaires maintenant. Et si tu n'es pas encore abonné, rejoins-nous chaque jour pour marcher à la lumière de la présence de Dieu, le Dieu qui bénit, qui sauve et qui révèle sa voix à ceux qui lui font confiance. Maintenant, prépare ton cœur. Le Dieu qui bénit est sur le point d'agir. Seigneur mon Dieu, ce matin, je me tiens devant toi avec tout le poids et l'espoir qui demeurent encore dans mon cœur. Je ne viens pas par obligation, ni par habitude religieuse, mais parce que j'ai besoin de toi plus que de tout. Si ton visage ne brille pas sur moi, je ne sais plus où aller, ni quoi faire, ni comment résister aux vents contraires qui veulent m'abattre. Mais je crois que ton regard est lumière pour ceux qui crient avec sincérité. Je crois que quand tes yeux se posent sur quelqu'un, tout change. Les portes fermées s'ouvrent, les batailles perdues deviennent victoires. Les douleurs persistantes sont soudainement guéries. C'est pourquoi je prie avec foi et même avec larmes s'il le faut, pour que tu me vois ce matin. Vois-moi tel que je suis. Regarde-moi avec miséricorde. Que ta lumière éclaire ma vie et dissipe les ténèbres qui m'entourent. Le psaume 67 dit que Dieu nous fasse grâce et nous bénisse, qu'il fasse briller sur nous son visage. Seigneur, je te supplie pour cette lumière, pas celle des hommes, ni celle des promesses vaines, mais la tienne, celle qui dévoile ce qui est caché, celle qui brise les œuvres du malin, celle, qui donne discernement, sagesse, protection et vérité. Je t'en prie, tourne ton visage vers moi, vers ma maison, vers ceux que j'aime. Là où régnait l'ombre de la mort, que la lumière de la vie paraisse. Là où les doutes obscurcissaient, mais pas que ta direction éclaire mon chemin. Là où la tristesse s'était installée, que la clarté de ton amour fasse briller l'espérance. Seigneur, quand ton visage se lève sur quelqu'un, aucun plan de l'ennemi ne résiste. Quand tu bénis, aucune malédiction ne peut subsister. Quand ta miséricorde se manifeste, même nos fautes deviennent des témoignages. Et c'est pour cela que je m'abandonne à toi avec toute la sincérité de mon âme. Je n'ai aucun mérite. Je n'ai pas la force en moi-même, mais j'ai la foi. J'ai foi en toi, le Dieu qui me voit, même quand personne ne me remarque. Le Dieu qui me relève, même quand tous ont abandonné. Le Dieu qui restaure, qui protège, qui bénit et qui répond. Comme le dit le psaume 67, je te supplie que ta voix soit connue dans ma vie et que ton salut se manifeste devant tous, non pour ma gloire, mais pour que le monde sache que tu es Dieu, pour que ceux qui m'ont méprisé voient que ma prière n'était pas vaine, pour que ceux qui doutaient réalisent que ma foi avait un fondement, pour que ceux qui ont voulu me faire taire sachent que mon Dieu entend, répond et élève. Tourne ton visage vers moi, Seigneur, et ne permets pas que je reste sous l'oppression. S'il y a une accusation contre moi, efface-la. S'il y a une malédiction lancée, déracine-la. S'il y a des pièges ou des ruses, détruis-les par ta main puissante. Si des paroles de mal ont été prononcées contre moi, qu'elles tombent maintenant par la lumière de ton regard. Car ta lumière est plus forte que toutes les ténèbres. Ta lumière chasse la peur. Ta lumière révèle les dangers et trace le chemin. Ta lumière brise le cycle de la souffrance et ouvre des portes que nul ne peut refermer. Que ta présence m'enveloppe aujourd'hui. Que ton regard veille sur chacun de mes pas. Que je ne prenne aucune décision hors de ta volonté. Que je ne marche pas dans la force de mes propres moyens, mais sous la direction de ta lumière. Le psaume 67 rappelle que lorsque ton visage brille sur ton peuple, ton nom devient connu sur toute la terre, et ton salut se répand parmi les nations, et je veux vivre cela. Pas seulement le lire,
pas seulement l'entendre, mais le vivre pleinement. Être atteint par ta faveur, protégé par ta lumière, transformé par ta présence. Je refuse d'avancer dans l'obscurité alors que tu as promis d'être ma lumière. Je refuse de vivre replié sur moi-même alors que tu es mon bouclier. Je refuse d'être confus quand ta parole m'offre la direction. Seigneur, je t'en supplie, regarde-moi avec ton visage de compassion, avec ton cœur de père, de juge juste, de berger fidèle. Ne me laisse pas à la merci de mes ennemis. Ne m'abandonne pas à ceux qui veulent ma chute. Montre que tu es le Dieu de mon histoire. Éclaire-moi pour que je sache où aller, quoi dire, comment t'attendre. Que ta présence non seulement m'accompagne, mais me précède et ouvre la voie. S'il faut tout arrêter, je le ferai. S'il faut recommencer, je recommencerai. Mais je ne bougerai pas si ton visage ne brille pas sur moi. Je n'avancerai pas sans la certitude que tu es avec moi. Car si tu n'es pas là, à quoi bon réussir? À quoi bon être élevé par les hommes si je suis loin de ton approbation? C'est pourquoi je prie, Seigneur, avec crainte et espoir, fais briller ton visage sur moi. Bénis-moi avec ta présence, ton soin, ta protection invisible, ton secours fidèle. Je n'ai pas besoin d'applaudissements. J'ai besoin de ta main, pas besoin de renommée. J'ai besoin de ta faveur, pas besoin de reconnaissance. J'ai besoin de ta paix, car lorsque ton visage se tourne vers moi avec bonté, je suis fortifié, je suis guéri, je suis renouvelé, je suis relevé. Peu importe ce que les autres pensent, ce qui compte, c'est que le ciel me voit. Que toi, le Tout-Puissant, me regarde avec grâce et me relève par ta puissance. Comme le proclame le psaume 67, que le Seigneur me fasse grâce et me bénisse, qu'il fasse briller son visage sur ma vie. Que la lumière de ta présence me précède, qu'aucun mal ne s'approche, que nulle obscurité ne subsiste, et que tous sachent que la main du Seigneur est sur ceux qui mettent leur confiance en lui. Seigneur, encore une fois, je me tiens devant toi, non parce que je le mérite, mais parce que j'en ai besoin. Car il y a des choses qu'aucun homme ne peut faire pour moi. Il y a des situations que personne ne comprend, des douleurs que nul ne voit, des dangers que seul toi perçois. Tu sondes les cœurs et connais les combats que je mène en silence. Et c'est pour cela que je t'implore, accorde-moi ton salut, un salut qui va au-delà du soulagement momentané, un salut qui transforme l'impossible en réalité, qui annule les décrets de défaite et efface les jugements qui ne viennent pas de toi. Ta parole dit dans le psaume 67 que ton salut est connu parmi les nations. Seigneur, je te le demande, manifeste ce salut dans ma vie, de manière visible, puissante et incontestable. Je ne te demande pas seulement un apaisement passager, mais un mouvement décisif. Une percée claire, comme un cri venu du ciel, je suis ton Dieu et je suis avec toi. Que la délivrance soit si évidente que même les sceptiques soient obligés de reconnaître ton intervention. Que l'on sache que ce n'était ni hasard, ni chance, ni œuvre humaine, mais bien ta main, ta voix, ta réponse. Seigneur, certaines situations durent depuis si longtemps que l'âme se lasse. Des promesses semblent éloignées, des portes restent closes, des luttes se répètent comme des cercles sans fin. Mais je refuse de rester prisonnier du découragement. Je me lève maintenant avec foi, avec audace, et je déclare, le Seigneur est mon libérateur, mon protecteur, mon sauveur, mon refuge solide quand tout s'effondre autour de moi. Tu es le Dieu qui sauve de l'abîme, du piège, du mensonge, de l'injustice. Tu es le Dieu qui vient chercher ceux qu'on a laissés derrière, qui honore les humiliés, qui relève ceux qui étaient déjà dans la poussière. Quand tu décides d'agir, aucune chaîne ne résiste, aucun diagnostic ne prévaut, aucune sentence ne tient. C'est pourquoi je ne prie pas par habitude, je prie par nécessité. Je ne viens pas avec des mots appris, mais avec mon âme mise à nu, car je sais que tu réponds à ceux qui crient avec vérité. Et en cet instant, je te demande, sauve-moi. Sauve-moi des attaques invisibles, sauve-moi des mauvaises décisions que j'étais sur le point de prendre, sauve-moi des pièges, déguisés en opportunités, sauve-moi de mes propres impulsions. Délivre-moi, Seigneur, par ton bras puissant,
comme le dit le psaume 67, que ton salut se manifeste dans ma vie de manière visible, pour que tous voient, comprennent et glorifient ton nom. Que ma vie soit le témoignage qu'il existe encore un Dieu qui sauve, un Dieu qui entre au cœur de la tempête et calme le vent, un Dieu qui marche au milieu du feu sans laisser ses enfants brûler, un Dieu qui descend dans la fosse et ferme la gueule des lions, un Dieu qui n'est jamais en retard, qui ne faillit pas et qui n'abandonne jamais. Seigneur, sauve-moi des pensées qui me font douter, sauve-moi des peurs qui veulent me paralyser, sauve-moi des fautes que j'allais commettre, sauve-moi de l'incrédulité qui tente de me persuader que rien ne changera, car je crois que tout peut changer, parce que tu es Dieu et ton nom est libérateur. Je sais que beaucoup ne peuvent pas comprendre l'ampleur de ce que je te demande, mais toi, tu comprends, car tu vois ce que les yeux humains ne peuvent percevoir. Tu connais ce que je traverse, et tu sais mieux que moi combien j'ai besoin d'être sauvé maintenant. Sauvé de la misère spirituelle, sauvé de la pression émotionnelle, sauvé de la ruine financière, sauvé de la guerre invisible menée contre mon esprit, mon corps, mon cœur. Tu es le seul à pouvoir me libérer de tout cela à la fois. Et c'est pour cela que je viens à toi avec une foi vivante, une foi qui s'accroche à ta parole, qui ne s'appuie pas sur ce qu'elle ressent, mais sur ce qu'elle croit. Le psaume 67 proclame que ton chemin doit être connu sur la terre et ton salut parmi toutes les nations. Seigneur, commence par moi, que ma maison voie ce chemin, que mes enfants voient ce salut, que ceux qui vivent à mes côtés perçoivent la différence, que je sois le premier à reconnaître que j'ai été libéré, sauvé, transformé par ta main, que ce secours vienne d'en haut pour que personne ne vole la gloire qui t'appartient, qu'il ne reste aucun doute sur le fait que c'est ton pouvoir qui a agi. Je ne veux rien qui vienne de la force humaine. Je veux ce qui vient du ciel, car seul ce qui vient de toi demeure, seul ce qui vient de toi apporte la paix, seul ce qui vient de toi donne la vie. Seigneur, sauve-moi avant que je ne renonce, sauve-moi avant que je ne coule, sauve-moi avant que l'ennemi ne pense avoir gagné. Sauve-moi par ta puissance, non par des solutions temporaires. Que ton intervention ne soit pas une pause, mais une fin définitive à tout ce qui m'enchaînait. Que cette prière touche le ciel et mobilise tes anges en ma faveur. Que les cieux s'inclinent pour entendre mon cri. Que ton salut ne tarde pas, car je crois, j'espère et j'attends. Je ne suis pas seul, j'appartiens à toi. Et si je suis à toi, le mal ne peut me toucher sans ton autorisation. Et si tu me gardes, rien ni personne ne pourra me faire tomber. C'est pourquoi je m'attache à ta promesse. Je m'attache à ce que ta parole proclame. Je m'attache à ton caractère. Tu es fidèle, tu es juste, tu es bon, tu es puissant. Et parce que tu es tout cela, je me repose même au cœur de la bataille. Je te fais confiance, même quand tout semble contre moi. Je prie, même sans force, car je sais qu'il y a un secours qui vient d'en haut. Et c'est ce secours que je te demande ce matin. Non parce que je suis digne, mais parce que tu es bon. Non parce que je l'ai mérité, mais parce que tu es miséricordieux. Non parce que j'ai tout bien fait, mais parce que tu es le Dieu qui sauve même ceux qui se sont trompés, lorsqu'ils s'humilient devant toi. Et me voici, Seigneur. Je crie, j'attends, je crois. C'est pourquoi je t'implore, Seigneur, pour une bénédiction qui parle d'elle-même, une bénédiction marquée de ton sceau, une bénédiction que la logique ne peut expliquer, que la main humaine ne peut fabriquer, une bénédiction qui dépasse le matériel, qui touche l'esprit, transforme l'âme et restaure la dignité. Que cette bénédiction soit ton faveur, ouvrant des portes là où il n'y avait que des murs. Qu'elle soit ta bonté venant me chercher là où je pensais être oublié. Qu'elle soit ta réponse soufflant comme un vent qui purifie, relève et propulse vers un temps nouveau. Que cette bénédiction touche non seulement ma vie, mais aussi ceux qui m'entourent. Que mes enfants soient atteints, que ma maison soit gardée, que mes semences soient multipliées, que même ceux qui ne croient pas en toi soient surpris par ce que tu feras en moi. Et que lorsque l'on me demandera comment cela a pu arriver, je n'ai qu'une seule réponse, c'est Dieu.
C'est le Seigneur qui l'a fait. C'est lui qui a décidé de manifester sa gloire. C'est lui qui a brisé les chaînes, renversé le malheur, soufflé la vie là où il n'y avait que poussière. Et personne ne pourra le nier car ce sera évident, incontestable, éternel. Seigneur, je ne veux pas seulement survivre. Je veux manifester ta gloire. Je ne veux pas seulement exister. Je veux laisser un héritage de foi, de vérité, de miracles. Que mon histoire porte la marque de ta présence. Que les pages de ma vie portent ta signature. Que les chapitres que je n'ai pas encore vécus soient écrits de ta main. Je renonce à la vanité, au contrôle, à la logique. Je veux vivre sous ta bénédiction, celle qui enrichit sans ajouter de peine, celle qui demeure, qui se répand, qui inspire, qui guérit non seulement moi, mais aussi ceux qui me regardent et y discernent ton action. Le psaume 67 proclame que les nations reconnaîtront ton salut, que ce temps commence aujourd'hui, que cette prière marque le début d'un nouveau cycle, que des portes s'ouvrent dans des lieux où je ne suis jamais allé, que des personnes qui ne m'ont jamais vu soient touchées par ton œuvre, que des frontières tombent, que les limites soient brisées, que ton nom soit élevé au-dessus de toute douleur, toute étiquette, toute injustice, tout passé. Car lorsque tu décides de bénir, aucun système ne résiste, aucun homme n'empêche, aucune accusation ne subsiste. Alors, je te demande ce matin, bénis-moi, bénis-moi avec puissance, bénis-moi avec clarté, bénis-moi avec repos, bénis-moi avec audace, bénis-moi avec une paix que rien ne peut ôter. Bénis-moi avec une sagesse qui confond les sages. Bénis-moi avec un silence qui vaut plus que 1000 mots. Bénis-moi avec ta présence qui ne s'éloigne jamais. Bénis-moi avec ton esprit, Seigneur. Car si tu décides de me bénir, même les déserts fleuriront autour de moi. Seigneur, en ce moment précis, je n'ai ni belles paroles ni promesses à te faire. Ce que j'ai, c'est un cœur accablé et une âme en détresse. J'ai besoin de ta miséricorde, et j'en ai besoin maintenant. Pas demain, pas plus tard, maintenant. Car si tu n'interviens pas tout de suite, je ne sais pas combien de temps encore je vais tenir. Si tu ne poses pas ta main, cette situation va m'écraser. Si tu ne fais rien, aucune force ne pourra me soutenir. C'est pourquoi je crie avec urgence, je crie avec un désespoir sacré. Je crie parce que je crois que tu es le Dieu qui entend le cri de l'affligé, qui ne méprise pas les larmes du fatigué, qui ne rejette pas la prière de celui qui s'incline avec sincérité. Le psaume 67 commence par un appel à la miséricorde. Et c'est ce que je te demande. Fais-moi grâce, pas à cause de mes mérites, car je connais mes fautes, mes égarements, mes silences quand j'aurais dû parler, mes paroles quand j'aurais dû me taire. Mais s'il y a une chose que je sais, c'est que tu es un Dieu qui agit par compassion, un Dieu qui répond non seulement au juste, mais aussi à celui qui est brisé, non seulement au fort, mais aussi à celui qui est tombé et demande de l'aide, non seulement à celui qui fait tout bien, mais aussi à celui qui supplie d'être pardonné. Seigneur, si tu ne regardes que mes erreurs, je ne mérite rien. Mais si tu poses sur moi un regard de miséricorde, alors je sais qu'il y a encore de l'espoir. Alors ne détourne pas ton visage de moi. Ne te tais pas quand j'ai le plus besoin d'entendre ta voix. Ne tarde pas à donner cette réponse qui peut tout transformer. Je te supplie de me délivrer. Je ne te demande pas des applaudissements. Je te demande de me soutenir par ta main puissante. Car je sais que si tu souffles du ciel, toute cette angoisse se changera en paix. Si tu prononces une seule parole, tout ce chaos se calmera. Si tu tends ton bras, cette fosse deviendra un sol stable. Je sais qui tu es. Tu es le même Dieu qui a eu pitié de David quand il n'avait que des larmes de repentir. Le même Dieu qui a entendu Jonas du ventre du poisson. Le même qui a pardonné à Pierre malgré ses reniements. Le même qui a vu la larme de la femme pécheresse et lui a annoncé le pardon et le salut. Ta parole m'enseigne que ta miséricorde se renouvelle chaque matin. Et ce matin, j'ai besoin de cette miséricorde plus que jamais. J'ai besoin de recommencer. J'ai besoin de respirer sans crainte. J'ai besoin de dormir en paix. J'ai besoin de vivre sans ce poids qui m'épuise depuis si longtemps. S'il faut confronter ce qui est faux, je suis prêt.
S'il faut changer de route, je suis disposé. Mais guide-moi par ta miséricorde. Ne me traite pas selon mes fautes, mais selon ton amour, car c'est la seule manière pour moi de trouver la force de continuer, de croire, d'espérer, que ce matin, le ciel se mette en mouvement, que les anges reçoivent cette prière et la portent jusqu'à ton trône, que ton regard se pose sur moi avec compassion et qu'une parole soit libérée pour tout changer. Que l'intervention que j'attends arrive avant la fin de ce jour, que quelque chose change, que quelque chose se brise, que quelque chose de nouveau naisse, que mon âme reçoive le toucher qui guérit, que mon esprit reçoive le souffle qui libère, que mon cœur soit enveloppé d'une paix que je ne saurais expliquer, mais que je reconnaîtrai comme venant de toi, et lorsque cela arrivera, je saurai. Je saurai que ce n'était pas un hasard, ni une coïncidence, ni une aide humaine. Ce sera ta miséricorde. Ce sera ton amour en action, ce sera ton secours au temps de la détresse, ce sera ton regard qui ne m'a pas ignoré, et je dirai, avec des larmes et de la gratitude, le Seigneur m'a entendu, le Seigneur m'a sauvé, le Seigneur m'a fait miséricorde, même s'il me manque des ressources, des opportunités ou des réponses humaines, je sais que toute provision vient de toi. Tu es la source inépuisable, le maître de l'or et de l'argent, le Dieu qui multiplie le peu et transforme la disette en abondance. C'est pour cela que je te supplie, bénis-moi, Seigneur, bénis mon départ et mon retour, bénis mon travail, mes projets, mes idées, mes efforts. Que ta bénédiction ne soit pas un concept lointain, mais une réalité visible sur tout ce que je touche. Ta parole dit, dans le psaume 67, que Dieu nous bénisse. Et cette prière jaillit du plus profond de mon âme, non comme un simple souhait, mais comme un besoin vital. J'ai besoin de ta bénédiction non seulement pour posséder, mais pour vivre avec dignité, avec but, avec repos et avec paix. Bénisse, Seigneur, chaque semence que j'ai plantée, chaque acte de foi posé sans jamais voir de retour immédiat, chaque renoncement que j'ai accepté pour rester sur le bon chemin, chaque nuit passée à te chercher en silence, chaque larme versée loin des regards. Que ta bénédiction vienne comme réponse, comme apaisement, comme preuve que tu ne m'as pas oublié. Qu'elle soit si évidente que même ceux qui m'observent de loin reconnaissent qu'il y a sur moi quelque chose de différent, de sacré, d'inexplicable. Et que ce quelque chose, c'est ta main posée sur ma vie. Seigneur, je sais qu'une seule parole de toi peut tout transformer, qu'un simple oui du ciel suffit pour que l'impossible devienne ma nouvelle réalité. C'est pourquoi je prie avec une foi vivante. Bénis-moi par ta faveur surnaturelle. Ta parole dit que tu bénis ceux qui te cherchent. Et je te cherche maintenant de tout mon être. Car si ta bénédiction m'atteint, je n'aurai pas besoin de courir après ce que le monde promet. Si ta bénédiction repose sur ma maison, je connaîtrai la paix même en pleine tempête. Si elle habite mes pensées, je prendrai des décisions éclairées. Si elle est sur mes mains, tout ce que j'entreprendrai prospérera. J'y crois, Seigneur. Je crois en cette bénédiction qui vient de toi, pas celle qui s'évanouit avec le temps, mais celle qui reste, qui traverse les générations et qui soutient. Seigneur, que tout ce qui était bloqué par des barrières invisibles soit brisé maintenant. Que tout ce qui était en retard arrive avec une grâce doublée. Que tout ce qui était combattu par des forces contraires devienne témoignage vivant d'un miracle. Qu'il y ait provision là où régnait le désespoir, qu'il y ait soulagement là où pesait l'oppression, qu'il y ait abondance là où il n'y avait rien, qu'il y ait lumière là où tout semblait obscur. Car lorsque tu décides de bénir, rien ne peut faire obstacle, ni le temps, ni les systèmes, ni les paroles négatives, ni les statistiques, ni même la logique. Rien. Et lorsque cette bénédiction arrivera, qu'elle soit accueillie avec gratitude. Que je n'oublie jamais d'où elle vient, que l'orgueil ne prenne pas place, mais que l'humilité me conduise, que je ne l'attribue pas à mes efforts, mais à ta main. Car toi seul sais d'où tu m'as tiré. Toi seul connais les jours que personne n'a vus. Toi seul mesures ce que cette réponse représente dans sa profondeur. Et lorsqu'elle viendra, je te rendrai gloire. Je témoignerai. J'élèverai ton nom au-dessus de tout.
car ce sera la preuve vivante que tu bénis encore, que tu veilles, que tu multiplies, que tu honores ceux qui mettent leur confiance en toi. Fais entrer ta présence dans les endroits où j'ai caché mes blessures, dans les coins sombres où j'ai enfoui mes peurs, dans les souvenirs qui me font encore mal, dans les mots qui m'ont blessé, dans les choix qui me hantent encore. Que la lumière de ton visage vienne jusque dans ces recoins et transforme. Qu'elle ne se contente pas de réconforter, mais qu'elle reconstruise. Efface tout ce qui ne vient pas de toi. Retire de moi ce qui ne reflète pas ta gloire. Arrache les racines de ce qui m'auto-détruisait en silence. Restaure en moi la légèreté que le péché a emportée, l'éclat que la douleur a terni, la foi que le temps a tenté d'éroder. Seigneur, que ta lumière ne soit pas seulement extérieure, qu'elle entre, qu'elle brûle, qu'elle purifie. Ta parole dit que Moïse descendait de la montagne, avec le visage rayonnant car il avait parlé avec toi. C'est ce genre de rencontre que je désire, une rencontre qui laisse des traces, qui transforme mon regard, qui influence ma manière de marcher, de parler, d'aimer, de choisir. Je veux être façonné par ta présence, je veux être guidé par elle, je veux que mon identité porte son empreinte. Seigneur, plus que l'approbation des hommes, je veux être reconnu dans le ciel. Je veux que tu me regardes et dises « Voici mon fils, en qui j'ai mis toute mon affection ». Mais cela n'est possible que si ta lumière repose sur moi. Cela n'est possible que si ta présence est constante. Cela n'est possible que si ta gloire est mon guide. Seigneur, fais resplendir ta lumière sur ma maison, sur chaque pièce, sur chaque parole échangée, sur chaque pensée muette. Que cette lumière pénètre les zones où l'obscurité a trouvé une place, qu'elle remplace le doute, la peur, l'anxiété, la colère. Que ta lumière m'enveloppe au point que tout en moi réagisse à ta sainteté, que mes pensées s'alignent sur ton esprit, que mes désirs soient purifiés, que mon comportement reflète ton caractère. Je ne veux pas simplement paraître transformé, je veux l'être. Je ne veux pas seulement t'inspirer par mes paroles, je veux transmettre ta présence par ma vie, car lorsque tu fais briller ton visage, l'impossible s'incline. Les ténèbres s'éloignent, l'orgueil tombe, le cœur se brise, l'atmosphère change, l'esprit se renouvelle, l'âme se calme, le corps reprend force, la foi s'embrase, et tout reprend sa juste place. Seigneur, fais resplendir ton visage sur moi, pas une seule fois, mais chaque jour, pas par instant, mais en permanence, que la lumière de ton visage soit mon abri, ma direction, ma force et ma paix. Que ta présence ne s'éloigne jamais de moi, car sans elle je ne suis rien, mais avec elle je peux tout. Si tu crois que Dieu fera briller son visage sur ta vie, abonne-toi à cette chaîne et écris ton nom, ainsi que celui de la personne qui a besoin de cette bénédiction aujourd'hui. Dans les commentaires,